Nyob zoo kwv tij phooj ywg sawv daws na, hnub no peb peb kwv tij Nus Vauv, peb mus muab ntxib ntab ob tug na. Tag kis no peb tuaj thaum 7 teev peb tuaj txog lub sij hawm no yog 1 teev. Peb muab tau ob thoob, thoob no 7 kiv, thoob no 10 kiv na. Thoob no 10 kiv na, ntau tiag tiag. Kuv tus nyuam qhuav nce hlo los na, kuv txawm txhais thaij maiv twb pom tsis tshua zoo. Tau hauj lwm kawg. Mus muab ntab mas xab tsis xawb, khwv tiag tiag. Peb tus txiv ntxawm no nws nyuam qhuav nce ntab lus. Nyuam qhuav dom mus muab tau xub no, muab puag txoom tsis ntau kawg nkaus tab thaum muab kuv tsis thaij rau nej saib. Vim tias kuv thaij no ces tab tab kaum ces kuv tsis thaij ces kuv thaij li no xwb. Ntau tiag tiag nej saib, qab heev cov no. Cov no, no ib thoob thiab, thoob no cov no coj mus 1 kis lus 200 na. Ces cov no yog 10 kis lus, qhov no 7 kis lus, 17 kis lus, ib huam tau 30. Cov no tau 30. Cov thoob no tau 20 na, thoob no tau 2 lab na, thoob no tau 30. Ntau tiag tiag. Tam no peb tseem yuav mus nrhiav na, peb tseem yuav mus nrhiav, peb tseem yuav mus nrhiav, peb yuav mus nrhiav no tod na. Peb nyuam qhuav muab tib pliag pem no xwb, pem xyuv zoov no ntag. Muab me me pem no xwb pom peb xub ua ntxaig pem no, ib leeg nce ib xub, ua rau kuv tawm hws tag, xab tsis sab. Nej saib mas kua zib ntab yeeg zawg huv no. No mua mật ong nhá, mật ong gấu nhá. Cái này tseem mật ong gấu á. Ai thích mua thì alo cho mình nhá. Hôm nay là ngày mấy nhỉ? Hôm nay thứ sáu. Hôm nay là ngày 16 tháng 4 nhá. Hôm nay đi bắt đầu đầu mùa đi bắt ong. Được ba tụ. Thái ba tụ bắt được 18 lít, 16 lít. Nếu ai nào thích thì giúp mình đăng ký nha. Share cho mình nha. Chào mọi người. Sẽ gặp lại nhau nha. Hnub no na mus ib hnub na, peb peb leeg no na, peb mus ib hnub, laib peb thoob nkaus, thoob no 10 kiv, thoob tom no 10 kiv, thoob no 10 kiv, tau hauj lwm kawg nkaus. Hnub no tau 30 kiv nkaus. Cov no mas ntau tiag tiag, hnub no puas tas kuv coj peb mus muab tab sis tsis kav thaij thaum kuv yuav nce ntoo. Ntab nyaum dhau lawm. Zoo nkauj tiag tiag, ntxhiab xis xwb, pum nyuam maiv na. Ces kuv coj peb los saib li no xwb na, ces teb chaws no ces muaj ntab tshaj plaws na.